sa akin kan pansya kan mulaw nangam na elom na tagna Giêsu Christ ngay bilong ni lom na kan sa Giêsu Christ hapong binazu karena sa elom na sa kay na nung tilaw chun sa san san sang kay na nung tilaw amat ang tiyan na ka lam na kihan ka Susu lam na ka kasi Mệt treo ni chung suy lên mu na ilom pan se kan ni chung kriya kan ni lom na si se ni dang ni chung ha ni se ni lom man na se kan ni kan sa chu rim bui ni ka si Giêsu Christ hapong ni na chu karna sa lom na sa na kay na nung tilo chun sa ni san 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 kay na nung tilo amat ang tiyan na ka lam na kihan ka Susu lam na ka kasi Swalay di kapha Kanilam na siyang bigtu Giêsu ahin si se Ama nilom na kim Hauman anong lo Giêsu Christ hapong binazu Karna sa ilom na sana kay na nung tilaw Chusa ni san san sang kay na nung tilaw Ama ng tiyan na ka Lom na kihan ka Susu Lom na ka kasi Min kan nasirwala Warwalwang kain mo Rapun ramu Kani wala din tu Giêsu ahin si se Wala biwag na tu Giêsu lang si Giêsu Christ hapong binazu Karna sa ilom na sana kay na nung tilaw Chun sa ni san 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 kay na nung tilaw Amat ang tiyan na ka Alam na kihan ka Susu lam na ka kasi Giêsu Christ hapong binazu Karna sa ilom na sana kay na nung tilaw Chun sa ni san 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 kay